Осы аптада Хит ТВ арнасының ардагері атанған Қазбек Қасымның шаңырағында дүбірлі той өтті. Оның себепкері кішкентай Әсман Орханшайым. 16 мамыр күні бір жасқа толған Қазбектің тұңғышының қуанышына өнердегі және өмірдегі достар ортақтасқан. Олардың қатарында Айқын. Асылым, ғашығым, айтшы маған ашығын. Бейбіт Қорған. От-от жанарым, жақты сезім алауын. Хит ТВ арнасының виджейі Нұрсұлтан Ережеповте болды. Ал балапанның тұсауын жолы жеңіл болсын деген ниетпен Қазбектің қайын жұрты, яғни Әсманұрдың нағашы жұрты кесті. Біз де балапанның қадамы нық болсын деген ақ тілек білдіреміз.